Horas amanginang, pajupang hitam muse di channel YouTube namion. Marhiti akka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di jamita nanaing si paradiota. Di jamita partangyangan songoni nang di jamita parmingguon di ganup hari minggu. Di video naing patol hason nami tu hita amanginang akka pikiran nami na sederhana. Na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota tu jamita di hari Minggu tanggal 12 November 2020 turpuk imasian sada Tesalonika surat ni Apostol Paulus tu huria Tesalonika na parjolo sada Tesalonika bindu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada nungatakas hujah hami amanginang turpuki hupa husor-husor hami hulului da boy mangurupi kahatorangan nami posdorohan nami songoni taulahon di pangaradiota di jamita nanaeng sipatol hasota manang sipasahatota dohot di jamita nanaeng sitangi honot tape na parjolo hidahami amanginang di turpuk taon di surat ni Apostol Paulus na parjolo tu huria Tesalonika maul duluduan di hata Batak terjemahan ni hata bahasa Indonesia keprihatinan moloidok asini roha tong do hurang apit moloidok holong ni roha tong do hurang pas alana keprihatinan umbagas do pesiani bisa berarti kepedulian, bisa berarti rasa kasih, bisa berarti keikutsertaan dalam perasaan yang dirasakan orang lain. Alai huidahami ditongus Apostol Paulus surat Tesalonika na parjoloon imasian keprihatinan yang ada di dalam dirinya melihat kondisi aha na niadopan ni huriai di Tesalonika. Dia serasa ikut menderita, ikut merasakan, tetapi dalam sisi yang lain ikut berjuang bersama dengan mereka. Di sisi yang lain juga surat ini adalah karena kasihnya pada jemaat itu. Ala ni sudi nadong di pikiran na maradopon kondisi niruasi ima ditongosoni bana ma surat na parjolon tu huria Tesalonika na martujuan manang na bermaksud na parjulu ima asahot na sida di barita nauli naung di jalo na sida barita na arga naung pinatolhas ni Apostol Paulus tu nasida ima haluaon di bagasan Kristus Yesus. Alai dang murana sida lahu bertahan manang nahot di barita nauli naung sahat tu nasida ala godang gangguan, trouble, masalah menyangkut sosial, politik, harajaon ni Romawi do nasida nang penegara na berdaulat, inganan na berdaulat alai orang kaya Romawi masuk ke sana, jenjang antara perbedaan orang miskin dan orang kaya, pengusaha-pengusaha dan orang-orang yang memiliki banyak uang, kaum atas terlihat semakin menonjol di huta Tesalonik. Bagaimanapun itu akan berdampak pada agama, itu akan berdampak pada ajaran gereja, teologi gereja. Ada yang terlihat sangat menghargai ajaran gereja, tetapi di sisi lain ada yang sungguh-sungguh tidak peduli, bahkan kemudian menjadi bagian dari penyesat dalam tanda kutip ajaran-ajaran palsu daripada teologi dan ajaran-ajaran lain yang menyimpang dari ajaran-ajaran yang seharusnya. Dalam kondisi itulah Paulus menunjukkan keprihatinannya dan sarannya, kasihnya yang besar, perhatiannya yang besar. Holong ni rohana maradopon ruasi asa hot nasida manok tong porsea di barita nauli naung di jalo ni nasida. Dakinata marhite kondisi na ni alaman ni nasida na paduahon turpuk taon khusus di bindu 5 ayat sada sa rodi ayat 10 sada nakin idautama mereka mengharapkan datangnya hari Tuhan. Hari ini Tuhan ini di mana itu adalah hari kemenangan bagi mereka, di mana itu adalah hari terakhir perjuangan dari iman mereka yang sudah mereka perjuangkan.
Arina parpudi mai di haporsione na sida di akka usaha na pinatupan na sida asa hot masida dapat hanguluani hatok manian ro ari ni Tuhani asa uhamonak kok kami para loanon asa monak kami mengadupi akka para loan nanaing manogihok kami dao sian Tuhan Yesus Kristus asa monak kami hatok manian ro ari ni Tuhani. Alay di patolhas Apostol Paulus anggota ringo tutikina dangadok halak na boto. Rodoi ditikina sada kepastian do hari ni Tuhani. Alay anggo manut Tuhan sadi hari datung boy manang ICP. Atong ala suta boto partikian na bahot ma manoktong di haporsiaon na tugu marpakirimon paimahon haroro ni ari ni Tuhani. Di batu orang Apostol Paulus muse tentu bagi orang-orang yang sudah percaya akan anak ni hatiuron dia akan berbeda dalam menantikan hari Tuhan itu. Dia akan berbeda dalam mengisi waktunya. Jadi dang be fokus tu haroro ni Tuhani. Dalam artian unang holan i dipikiri. Diingok ma anggo ari ni Tuhani pasti doro. Molo ari ni Tuhani pasti doro. Jala haroro ni ari ni Tuhani songon panak kobor ngindang diboto manang nandikan. Alani songon perjabu hita unang fokus tu panakko. Alay fokus mahita berjaga keamanan di bagasta, security, CCTV dan lain-lain. Asa sa di hari ro panakko ipe nunga siap siaga hita dan segala sesuatu kondisi baik dan aman dalam artian molo rope ari ni Tuhani nungarade hita aladang fokus hita tusi fokus ta ima mengisi waktu alani were kami na patuluhon si buanot tatu jamita buado hita laho mandalani tiki parasianon bagaimana kita mengisi waktu yang masih ada ini ala anak katiuro do hita ala akan nang pinilit do hita, ala akan nang pinalua do hita, ada identitas. Nang jino do hita, ala ni fokusta sekali lagi bukanlah pada datangnya hari Tuhan itu. Cukuplah kita percaya anggo haroro ni hari Tuhani nunga ditutuhon jalan na pasti dui, jalan sadi hari dang aruk taboto, alai fokusta ima mengisi waktu songon akka naung tinubus. Bagaimana mengisi waktu? Saling menguatkan. Mengurupi supaya masing-masing tumbuh dalam iman. Mulut parohahon akadongan sebagian napaimahon antrian di bank marang na di dia pi. Ala nunga pasti antriani ikut jowon na do ibana sesuai nomorna. Alai liling dupi ala ikon antrian na asing dupi di jauh. Banyak orang yang mengisi waktu dengan membaca. Ada orang yang memakai waktu dengan mengerjakan hal yang lain termasuk dengan mobile handphone mereka. Tetapi dia tidak pernah hilang fokus ataupun perhatian pada panggilan antrian yang akan dia terima. Tetapi bukan itu dijadikannya menjadi fokus utama. Dia mengerjakan hal yang lain. Tetapi itu sudah pasti dipanggil dan dia mengisi waktu yang berharga itu dengan pekerjaan lain yang berharga. Atong tiki parasia denuai. Ikon ro jala pasti dorotik ki parusia aroro ni Tuhani. Atong saudari ma, sadari omma, taisi, tamaknai, taulahon akka namar lapatan di jolo ni debata. Sadari omma, kamar siurupak kita. Asa sudehi ta bongot tu harajaon banua ginjangi. Asa sudehi ta lam toguha porsiaonna. Asa sudehi ta manahan di akaha maulon ningulu na mangadupi manang mempertahaton manang pahoton hapor syauta. Ima huidahami amanginang di turpuk taon, mungkin boy mengurupi jala pamorahok kita.